Viens par ici, mon trésor. Approche-toi bien. Ce soir, je vais te raconter une histoire pleine de neige, de bonté et d'un tout petit peu de magie. C'est une histoire que ma grand-mère me racontait. L'histoire d'une fille nommée Émilie et d'une petite colombe blanche. Il était une fois, dans un petit village entouré de montagnes enneigées, vivait une fillette au cœur doux nommée Émilie. Elle avait de longues tresses, des joues roses à cause du froid, et elle habitait dans une petite cabane en bois avec sa chère grand-mère. La neige recouvrait les chemins comme un manteau blanc, le vent sifflait entre les arbres, et même si elle n'avait pas grand-chose, il y avait toujours une soupe chaude sur la table et une chanson murmurée au moment du coucher. Un matin glacé de janvier, Émilie partit chercher du bois. Elle marcha dans la neige avec ses bottes usées lorsqu'elle entendit soudain un tout petit gémissement. Sous un buisson givré, elle trouva une petite colombe blanche, toute tremblante, l'aile repliée, les yeux fatigués. « Oh, pauvre petite !» murmura-t-elle. « Je ne vais pas te laisser là. » Elle enroula doucement la colombe dans son écharpe et courut vers la maison à travers la neige. Pendant plusieurs jours, Émilie s'occupa de la colombe. Elle lui donna des miettes, de l'eau tiède sucrée, et lui chantait doucement quand le vent soufflait dehors. Sa grand-mère, avec un sourire plein de sagesse, disait « Quand on prend soin avec amour, l'amour revient toujours. » Peu à peu, la colombe reprit des forces. Ses plumes se gonflèrent de nouveau, ses yeux brillèrent de vie. Mais une nuit, sous la lune pleine et argentée, la colombe se posa sur le rebord de la fenêtre, et parla « Émilie, tu m'as aidée sans rien demander. Avant de m'envoler, je veux t'offrir 3 vœux. Ce que ton cœur désire. » Émilie ouvrit grand les yeux. « Une colombe qui parle? Des vœux? Mais je n'ai rien fait de magique, dit-elle timidement. Tu as fait ce qu'il y a de plus magique. Tu as pris soin. » Émilie réfléchit. Elle aurait pu demander une maison neuve, de beaux habits, des bonbons ou même un traîneau doré. Mais dans son cœur, elle savait déjà ce qu'elle voulait. Premier vœu, une maison bien chaude et sûre pour ma grand-mère, sans courant d'air ni fuite. La colombe hocha la tête. Une petite étincelle dorée s'échappa par la cheminée. Deuxième vœu, que tous les animaux du village aient de la nourriture et un abri cet hiver. Une autre lumière dorée s'envola doucement dans la nuit enneigée. La colombe la regarda tendrement. « Et ton troisième vœu, Émilie ?» La fillette regarda ses mains rouges à cause du froid, puis sa grand-mère endormie, et elle sourit. « Je veux ne jamais oublier ce que c'est que d'avoir peu, pour me souvenir toujours d'aider ceux qui ont moins. » La colombe la fixa, émue. Une larme scintilla dans son œil brillant. Ce vœu est le plus rare de tous. Et sans un mot de plus, la petite colombe blanche déploya ses ailes et s'envola vers les étoiles, laissant derrière elle une traînée lumineuse. Le lendemain matin, la maison était plus chaude que jamais. Le toit ne fuyait plus. Il y avait des tapis doux, un nouveau poêle, et l'odeur du pain frais flottait dans l'air. Les voisins racontaient que leurs animaux avaient trouvé nourriture, paille et abri pendant la nuit. Et Émilie était toujours la même. Elle jouait avec les autres enfants, aidait sa grand-mère, et chaque hiver, elle laissait des miettes sur le rebord de la fenêtre, au cas où une petite colombe aurait froid. Et voilà, mon petit trésor, c'était l'histoire d'Émilie et les 3 vœux de la colombe blanche. Une histoire de gentillesse, de générosité et de cette magie qui vit dans les cœurs les plus simples. Maintenant, ferme les yeux et rêve de chants enneigés, de plumes dorées et du doux battement d'ailes d'une petite colombe. Bonne nuit. Sparkles.